O'r bore yma, da ni'n dod i breges ola ar Habacuc, trydydd bennod. A dwi wedi cael blas cael paratoi ac edrych ar y 2 bennod o lyfr y proffwyd Habacuc. Darllenwn ni chydig o drydydd bennod ac detholiad ydy hwn ddim y bennod i gyd. A mae'r llyfr yn cloi yn ysbrydoledig iawn mewn ffordd sydd yn eich codi chi, fel gawn ni weld yn y diwedd. Cyfarwyddyd i'r cantorion ydy'r saib. Sela ydi o yn yr hen gyfieithiadau. Felly, da ni'n mynd allan y saib, oce? Ond o'n i ddarllen efo'n gilydd o'r gair gweddi. Gweddi'r proffwyd Habacuc ar Shigionoth. Arglwydd, dwi wedi clywed beth wyt ti'n gallu ei wneud. Mae'n syfrdanol. Gwna'r un peth eto yn ein dyddiau ni. Dangos dy nerth yn ein dyddiau ni. Dy fod yn ddig, dangos grigaredd ato ni. Dwi'n gweld Duw yn dod eto o teman ar ein sanctaidd o fynydd para. Mae ei ysblander yn llenwi'r awyr ac mae'r ddaear i gyd yn ei foli. Mae e'n disglirio fel golau llachar daw mell sy'n fforchio o'i law, lle mae'n cuddio ei nerth. Mae'r pla yn mynd allan o'i flaen a haint yn ei ddilyn. Pan mae'n sefyll, mae'r ddaear yn crynu. Pan mae'n edrych, mae'r gwledydd yn dychryn. Mae'r mynyddoedd yn afol yn dryllio a'r bryniau oesol yn suddo. Wrth iddo deithio'r hen ffyrdd, dwi'n gweld pebyll llwydd cwsian mewn panig a llenni pebyll mudian yn crynu. Ti'n trywanu ei milwyr gyda'i picellau ei hunain, wrth iddyn nhw withro ymlaen i'n chwalu ni. Roeddan nhw'n chwerthin a dathlu wrth gamdrin y tlawd yn y dirgel. Roedd dy geffylau'n sathru'r môr ac yn gwneud i'r dŵr ewynu. Pan glywais y sŵn, roedd fy mol yn corddi am gwemisau'n crymu. Roedd fy nghorff yn teimlo'n wan am coesau'n gwegian. Dwi'n mynd i ddisgwyl yn dawel i ddydd trybeini ddod ar y bobl sy'n ymosod arno ni. Pa mae'r goeden ffisig heb flodeuon a'r grawnwyn heb dyfu yn y wychan. Pa mae'r coed o lewydd wedi methu a dim cnydau ar y caeau teras. Pan does dim defaid yn y gorlan na cychen yn y beudy. Drwy'r cwbl, byddai i'n addoli'r arglwydd ac yn dathlu'r Dduw sydd yn fachub i. Mae'r arglwydd, fy meistr, yn rhoi nerth i mi ac yn gwneud fy nhau mor saff a'r carw sy'n crwydro'r ucheldir garw. I'r arweinydd cerdd a'r offerynnau llunynol. Habacuc, trydydd bennod, da ni wedi edrych dryswch bywyd, y cwestiynau yma. Dwi'n methu gwneud sens o fywyd na'r hyn sydd yn digwydd, a cas sy'n digwydd yn y byd. Arweinwyr llwgwr, Duw yn condemnio arweinyddion llwgwr. Dwi'n bod oedd Malcolm yn sôn am rei tebyg drwy ofyn i ni weddio dros wleidyddion cyfoethog a phwerus. Ond da chi'n cael yr un elfenna 2500 o flynyddoedd yn ôl, pan oedd Habacuc yn proffwydo 7th ganrif cyn Grist, neu 6th ganrif cyn i Iesu Grist gael ei eni. Bore yma, da ni'n dod i'r trydydd bennod, a y teitl dwi wedi roi ydy ymddiried. Oherwydd y pwynt fyddai'n neud, gewch chi fynd allan ar ôl i fi ddeud hyn, os ydych chi'n oce? Ydy, drwy ffydd yn unig y bydd byw dyn. Mae eisiau ffydd. A dyna mae Habacuc fel proffwyd yn ei ddysgu i ni.
Da chi'n cofio'r cwestiynau oedd yn ofyn ar y dechrau, neu atgoffa chi o'r cwestiynau yn y fan yma. Mae o yn gofyn fel hyn ar glwyr, am faint mwy rhaid i ni alw cyn i ti fateb. Dwi'n gweddio dros bethau, ond dwi'n teimlo bod ti yn ateb yn mwy ddiar. Dwi'n gweiddi trais, ond ti ddim yn achub. Pam wyt ti'n caniatáu y fath anghyfiawnder? Pam wyt ti'n gadael i'r fath rygioni fynd yn ei blaen? Does dim i weld o'n dinistyr a thrais, dim byd o ffrio a mwy o wrthdaro. Mae'r gyfraith di colli grym, does dim cyfiawnder byth. Mae pobl ddrwg yn bygwth pobl ddiniwed, a chyfiawnder wedi dwystio'n gam. A da chi'n teimlo bod nhw'n gwestiynau cyfoes dydyn gan Habak. Pam ar dweud bod yna gymaint o ddrwg a chreulonder a rhyfel yn y byd ni? Dar ni edrych yn yr breges gyntaf a gwneud y pwynt, yr un pwynt, sef, da ni ddim i fod i ddiffinio neu adnabod Duw yn ôl yn hamgylchiadau. Hynny yw bod ni'n dweud, dwi wedi cael salwch ofnadwy a difrifol, felly mae Duw yn Dduw drwg oherwydd dydw i'n cael iechyd. Mae yna ryfel enfawr yn Gaza felly, dwi'n dod i'r casgliad, di Duw ddim yn gyfiawn, oherwydd bod o'n caniatáu anghyfiawnder. Da ni'n gallu diffinio Duw ac adnabod Duw drwy amgylchiadau'r byd, oherwydd mae Duw yn dweud dro ar ôl tro, dwi'n datguddio fy hun i chi, yn y proffwydi ac yn yr Hen Testament, ond yn fwyaf arbennig yn Iesu Grist. Ac os da chi eisiau gwybod sut un ydw i, y natur, be dwi'n dysgu, yn agwedd tuag at bobl, dysgwch am Iesu Grist. Edrychwch ar y ffordd oedd o'n ymddwyn ac yn caru, a'r ffordd oedd o'n y diwedd yn aberthu i fywyd mwyn cadw pobl eraill. Dyma fi yw eich Duw. Da ni'n adnabod nag yn diffinio Duw yn ôl yn amgylchiadau. A mae hwnna'n bwynt pwysig gan Habakuk. Yr ail bwynt bore dydd Sul dwytha, nes i drio rhesymu bod pobl yn dweud bod Duw yn achosi drwg. Pam bod Duw yn caniatáu drwg? Pam diom yn dinistrio pawb sydd yn drwg? Ac yna, does gynnon ni ddim drwg ar ôl yn y byd. Pam diom yn dinistrio pobl sydd anghyfiawn? Wel, y gwir ydy bod ni gyd yn dod mewn i'r bracet yna, yn dydyn. Dwi ddim yn berffaith. Dwi'n gwneud pethau gwirion a ffôl. Ac felly, yn ôl y diffiniad yna, s'angen i Dduw yn dinistrio fi. A wedyn y peth arall ynghlwm hefo y breges yr wythnos dwytha oedd, mwyn i ni allu caru Duw o'n gwirfod, mae rhaid i Dduw ganiatáu ni wrthod o. Mae rhaid i ni gael y dewis i beidio caru Duw mwyn i garu fo. Chi'n gweld? Neu robots fysa ni de? Robots fysa ni? AI yn gwneud be mae'r rhaglen yn dweud, yn dweud be mae'r algorithm yn dweud. Sam rhyddid i garu Duw oherwydd yn bod ni yn ei garu fo. Caru yr arglwydd Iesu. Felly, da ni'n gweld y rhesymu yma yn Habakuk. A'r bora yma, y pwyslais yr un pwynt ydy, yn bod ni'n byw trwy ffydd y niw drwy Iesu Grist. Trwy bopeth sydd yn digwydd, trwy bopeth sydd yn gwneud ni'n drist, trwy bopeth sydd yn dychryn ni, da ni'n byw fel Cristnogion drwy ffydd y niw drwy Iesu Grist. A mae hwn yn linyn arian drwy y Beibl i gyd, o lyfr Genesis i lyfr Datguddiad. Pobl ffydd ydy pobl Dduw. Pobl sydd yn trystio Duw, trystio addewidion Duw, trystio be mae Duw wedi i ddangos yn Iesu Grist a'i wneud yn Iesu Grist, a trystio bod Duw yn gweithio daioni ym mhob cyfnod.
A dwi'n meddwl na'r adnod bwysig yn Habacuc i mi wrth baratoi tair bregaeth oedd Habacuc 2 penod 4. Yn fama, mae'r gelyn mor falch a'i gymhellion yn ddrwg, ond bydd yr un cyfiawn yn byw drwy ei ffyddlondeb. Cyfeithiad Beibl Cymraeg Newydd, yr un nad yw ei enaid yn uniawn sy'n ddi hir, ond bydd y cyfiawn fyw trwy ei ffyddlondeb. Mae pobl fyw, o pobl gyfiawn, yn byw efo ffydd yn yw. Bod ni'n trystio ac yn ymddiried yn yw. Ac wrth gwrs, maen nhw'n dyfynnu yr adnod yma. Da chi'n mynd y boeth? Yn eich boeth wan, dyn ni? Di agor y drws. O, na fo. Ac wrth gwrs, yn y Testament Newydd, mae'r adnod yma Habacuc yn cael ei dyfynnu fwy nag unwaith. Mae Paul yn dyfynnu yr adnod yma yn Rhufeiniaid penod 1. Dwi wedi rhoi ti dyn. O do, does gen i ddim cwilydd o'r newyddion da o gwbl. Dyma'r ffordd rymus mae Duw gweithio i achub pawb sy'n credu, yr Iddew a phawb arall hefyd. Dyma'r newyddion da sy'n dangos i ni sut allwn ni gael perthynas iawn â Duw. Yr unig beth sydd ei angen ydy, be? Credu ei fod yn ffyddlon. Dyna mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddweud, ac edrychwch adnod o Habacuc penod 2. Drwy ffydd mae'r un sy'n iawn gyda Duw yn byw. So mae Habacuc yn pwysleisio yn y dyddiau drwg, yn y dyddiau anodd, pan da chi'n methu gwneud sens. Datblygwch eich ffydd yn Duw. Dwi'n trystio Duw. Dwi ddim yn deall. Nad ydw i yn sicr. Drwy ffydd mae'r un sy'n iawn gyda Duw yn byw. Sylfaen yn ffydd ni, sylfaen yn Cristnogaeth ni, ydy ni beth sy'n digwydd, ond ffydd yn Iesu a'i waith, a drwy ffydd yn Iesu, fod ni'n credu ynddo fo, i fod o wedi gwneud popeth ein mwyn, drwy groes a'r atgyfodiad a'i fywyd, da ni'n dod i berthynas gyda Duw. A trwy ffydd, da ni'n credu yn y groes. Trwy ffydd, da ni'n credu yn yr atgyfodiad. Trwy ffydd, da ni'n credu bod ni'n aelodau deulu Duw. Trwy ffydd, da ni'n credu yn bod ni'n ddiogel a byth bythoedd. Trwy ffydd, da ni'n credu fod Iesu'n dod yn ôl. Trwy ffydd, da ni'n gwybod heddiw fod Duw ar waith yn y byd anghennus hwn. Trwy ffydd, da ni'n credu bod Duw yn dod a'i deyrnas. Y tywyllwch, mae'n ffydd yn cyfeirio yn meddyliau at olini Duw. Nid dyna'r unig le mae'r adnod yma o Habacuc yn cael ei dyfynnu yn yr... Lle dwi'n rhaid o Beibl e? Pregethwr ar Beibl. O, mae o dan y caead yma. Ydy yn Hebreaid. Mae penodau 10 a 12 o Hebreaid yn sôn am ffydd y llythyr at yr Hebreaid. Ac ar ddiwedd y ddegfed benod, mae o yn deud fel hyn, oherwydd yn eiriau'r ysgrythur, ym mhen enid bach fe ddaw y hwn sydd i ddod, a heb oedi, ond fe gaeth fy ngŵr cyfiawn i fyw drwy ffydd. Ac os cilian ôl, mi bydd fe enaid yn ymhyfrydu ynddo. Eithir nid pobl yn cilio nôl i ddistryw, ydym ni, ond pobl y ffydd sy'n mynd i feddiannu bywyd. Fyny Habacuc, pobl ffydd yda ni, sydd nid yn cilio nôl mewn ofn a dychryn ac i ddistryw, ond pobl sy'n mynd i feddiannu bywyd. A wedyn yn adnod penod 11, mae'n sôn am pobl ffydd. Drwy ffydd Abraham, drwy ffydd offrymodd Abel i Dduw, Abel rhagorach, drwy ffydd y bu fyddhaodd Abraham, mewn ffydd y bu farw'r rhai hyn oll, trwy ffydd pan osodwyd prawf arno, offrymodd Abraham, Isaac ac yn y blaen. Mae'n sôn am bobl sydd wedi byw a gweithredu drwy ffydd.
Ac yna, ar ddechrau'r ddegfed bennod, mae'n dweud am hynny, ar ôl sôn am bobl ffyr. Gadewch i ninnau hefyd, gan fod cymaint o dorf o gwmwl tystion o'n cwmpas, fwrw ymaith pob rhwystyr a'r pechod sydd wedi maclu mor rwydd, a rhedeg yr hyrfa sydd o'n blaen, heb ddiffygio, gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Felly, be mae Habacuc yn dweud ydy, bod y pethau drwg yma yn digwydd, rhowch eich ffydd yn yw sydd yn gariad, sydd yn hael, sydd wedi anfon Iesu i'r byd, sydd yn gyfiawn. Nes i ddyfynnu'r Rhufeiniaid mae'r un adnod yn Rhufeiniaid 3:28, drwy ffydd yn unig y bydd byw dyn. A wrth gwrs honnodd yr adnod na thafal yn Martin Luther, y diwygiwr Protestannaidd ynddo. Pan oedd o'n fynach yn Wittenberg. Ac yn 2017, ges i'n fraint o fynd i'r fynachlog yn Wittenberg, lle oedd Martin Luther wedi sylweddoli pa mor bwysig oedd ffydd i'r Cristion. Oedden nhw'n trio cyfiawnhau dod i berthynas da hefo'r Duw drwy gosbi hunan oedden fel mynaich, chwipio i gilydd, i wneud i gilydd i hunain, cysgu ar lawr caled, ac oedd Martin Luther methu cael tawelwch meddwl. Ac oedd yn myfyrio'r adnod yma drwy ffydd yn unig y bydd byw dyn. A dyma fy'n sylweddoli, yr unig beth dwi angen ydy ffydd. A hwnna dyn o'r pethau gychwynodd y diwygiad Protestannaidd. Ffydd yn yw, a mynd trwy y byd i gyd. Rwan, yn y drydedd bennod, mae'r amser di mynd. Faint o gloch? O, gen eich ni bach, 5 munud bach. Yn y drydedd bennod, mae hi'n cychwyn drwy ddweud gweddi ydi hon. Mae'n dweud ar y dechrau, dwi wedi cynnwys yr adnod yma, gweddi'r proffwyd Habacuc ar Shigionoth. Nes i'n edrych i weld fi o Shigionoth. Sa rhywun yn gwybod? Fedda fi'n edrych ar arfer. Enw'r be? Y Dôn? Naci. Y Dôn i ganu. Wir. Da chi gyd yn gwybod Shigionoth ydych? Dewch fan. Dewch i ni ganu. O'n nhw'n gwybod nes i'n edrych. Felly, da ni'n gwneud eithriad gyda'n gweddio i gyfeiliant. Mi oedden nhw'n canu y wedi yma. A cofiwch na barddoniaeth yn aml iawn yn y stwff yma, yn wreiddiol, wedi ysgrifennu yn yr Hebrau fel barddoniaeth. O'n i'n meddwl na mynydd oedd o, ti'n gwybod? Ar Shigionoth, welwch chi'r mynydd Shigionoth. Wel, hwnna'n agoriad llygad. Felly oedd hi'n wedi, oedd hi'n cael ei chanu. Ac yn rhan gyntaf weddi, mae o'n cofio am weithredoedd mawr y Duw. Yn y gorffennol mae Duw wedi gweithredu. Mae o'n meddwl am ryddhau Israel o raifft, o ddwylo'r Iftiaid, a mae yna gyfeiriadau at hynny, os da chi'n edrych yn y weddi. Ac wrth iddo myfyrio ar y ffaith fod Duw wedi gweithredu yn y gorffennol, mae'n gweld peth o natur Duw, a mae'n cael codi galon, mae galon yn cael ei chodi. A mae'n meddwl, wel, os di Duw yn gallu gweithredu yn y gorffennol, mae'n gallu gweithredu nawr, a mae'n gallu gweithredu yn y dyfodol. A mae'n dweud ydy fama, arglwydd dwi wedi clywed pethau rwyt ti'n gallu ei wneud, mae'n syfrdanol. Gwna'r un peth eto ni'n dyddiau ni, dangos dy nerth yn y dyddiau ni. Dy fod yn ddig, dangos drigaredd ato ni. Ac wrth feddwl am y gweithredoedd mae Duw wedi cyflawni, mae yna addoliad yn dod i'w galon o.
Fel da ni fel Cristnogion yn gallu meddwl am yr hyn mae Duw wedi wneud yn Iesu Grist yn bod ni'n gweld ei gariad o. Cariad rhyfeddol yma tuag at ddynoliaeth yn yr arglwydd Iesu. Rhoi ei hun drostan ni. Da ni'n gweld yr positifrwydd a'r fuddugoliaeth yn yr atgyfodiad a bod marwolaeth wedi drechu. Mae marwolaeth wedi marw yn Iesu Grist. Be ti wedi gwneud pethau mawr yn dod? Wyt ti'n gwneud pethau mawr? Mae addoliad yn dod i'n calonna ni. A be mae Duw yn ei ofyn heddiw i Gristnogion yng Nghymru yn y dyddiau anodd yma di trystiwch fi. Ymddiriedwch yna i. Trystiwch mod i'n dal i weithio heddiw, falle da chi'n gweld, falle da chi ddim yn ymwybodol, o dwi ar y waith. Rhowch eich ffydd yna i. Rhowch eich ffydd yn Iesu Grist. Ac o'n i dyna i'w ffydd. Mae'n deud yn Hebreaidd ydy ar ddechrau pennod 11. Yn awr y mae ffydd yn warant o bethau y gobeithir amdanynt ac yn sicrwydd o bethau na ellir ei gweld. Trwyddi hi yn wir y cafodd yr rhai gynt enw da. A mae'r benod yn cloi a mae o'n addoli yr arglwydd. Ac medda Habacuc wrth Duw, dwi'n mynd i ddisgwyl yn dawel i fydd trybeini ddod ar y bobl sy'n ymosod arna ni. Ac yna mae'n dweud, pan mae'r goeden ffigys heb flodeuo, a'r grawnwyn heb dyfu yn y wynllan, pan mae'r coed o lewydd wedi methu, a dim cnydau ar y caeau teras, pan does dim defaid yn y gorlan, na cychen yn y beudy, pan mae'n ddyddiad drwg, economi amaethyddol ynde. Di'r cnwd ddim wedi tyfu. Does na ddim bwyd yn yr sgidfor. Mae'r anifeiliad wedi marw. Does dim defaid yn y gorlan. Does na mychen yn y beudy. Ac medda fo wedyn, drwy'r cwbl, bydda i'n addoli'r arglwydd ac yn dathlu'r Duw sydd yn fachu fi. Mae'r arglwydd fy meistr yn rhoi nerth i mi ac yn gwneud fy nhraed mor saff a'r carw sy'n crwydro'r ucheldir garw. Hynny, y trybeini, y trafferthion a'r tywyllwch a'r digalondir, mae gen i ffydd yno ti, dy fod ti'n goruwch lywodraethu. Ac oherwydd hwnnw, drwy'r cwbl, mi fyddai'n addoli'r arglwydd ac yn gasglu'r Duw sydd yn fachu fi. Oherwydd, dyda ni ddim yn addoli Duw oherwydd be mae'n roi i ni. Da ni'n addoli Duw oherwydd na Duw ydi o. A mae hwnna'n beth andros o bwysig ynddo. O, mae Duw wedi rhoi y peth i fi, dwi'n addoli fo. Na, Duw ydi hwn. Duw ydi hwn. A da ni wedi cael yn creu i'w addoli a'i oliannu fo. Ond bydd y cyfiawn yn byw drwy ei ffyddlondeb, medda Habacuc. A da ni'n rhoi diolch i Dduw am i air bywiol.